Chongbari ganangi farire thunum bodol rok paile holake kholabo onkori samungklai tongo tangsalo is jarul basai bahumoni parwo TIPRA Mothani phajingtei bot habono ketal Phiyogwi Rwkha phungnisimi lukorni nogonogo thangai kok awemani yagulubo geta TIPRA-ni imangno baitang khlainan bagai 17 Golaghatini TIPRA Mothani Batainai yak thayawoi horsal samungklai tongo abo hakino horni jorabo ketal habono Yango lukurabo TIPRA Mothani Batainai borom ganang Manav Debbarma logio mane hor phano naisinglai khatung khajake naisinglai tongkha abo hakino TIPRA Mothani aduro horsal phanthonei kholabo onkolaijak hapang samani bagai Patu pis, Golaghatini sini is jaru basai, bahumani parawo. Ora dugulang Golaghatini patu pis, omakano sentini wes jaru basai, is jaru basai. Muta-muti nogono thangi kok pimani paikya, tabuk las ora tabuk sini angko tongo is jaru basai ni bahumani parawo. Dasang sajengko joining porong khaikya gatabo abo paimel logene teksa joining porong khaipine sini joining regular soling tongo o parubi dugalam Phiyogmani not o jaga joto matane nang sanamu sungo norok thanchao tongo bagai bubangan logere ma bagai nongna paipila hamai marugo nong o thanchao nugoi bubagara belake kharak jagi tongo o khar rakjamane non ta khaidi nor thancha tongdi ga thancha tongai sini bubagarano logiroi sini phainai chongmari 16 tarik go anos mane bud hrdene nogno thangai kokpitka onan borok hakeno sini khorakchapano jate onyo jaga marego bud klaya jat শুধু anos marino bud klanya jat o amchai borok amakeno khai tongo angke borok saoje anos mari bade tai kuno jaga bud klai kelak lukuni borok amchani borok nogo jotono kok sai tongo sungbo kok pri tongani saw abon sanamo songo omake tondi no je kok samani abono thik tondi tai kubuni borok sini thanan sbai maya jat nongni o wat ni joto butars rok jate anos manur budoi kblai khani re hinai nang kobong narako nongni o kblai bubagrani thani mokhang sengei munai jat bubagra kamang ma tongo thancha sin borok masmo tongene bagai abange nongni o thanchani 16 tarik norok bud dekhe apurche maharaj ni mokhang sengnai apurche bo jara thancha phairok bo borok khani baito mangnai